Bakundwa b'Imana, nshuti bagenzi bino nsamirizi y'umuvyeyi wacu Bikira Mariya, ijwi ry'Imana iwacu, ijwi ry'Imana iwanyu, kaze dusangire ijambo ry'Imana ryo kuri uyu wa gatatu. Turacari mu ndwi ya mbere yo muri kino gihe gisanzwe, umwaka wa liturujia y'Eklezia, umwaka ugaburikana kabiri. Ijambo ry'Imana dusanga ahakurikira. Igisomwa ca mbere cashwabuwe mu gitabo ca mbere ca Samuweli, mu kigabane ca gatatu, kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'10, no kuva ku murongo wa 19 gushika ku murongo wa 20. Izaburi yo kwitsa iryo jambo ry'Imana ni izaburi ya 39. Inkuru nziza ni inkuru nziza ya Mukama wacu Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Mariko Mweranda, mu kigabane ca mbere, kuva ku murongo wa 29 gushika ku murongo wa 39. Ehe rero dutegeyo mu Mukama atuyagire muri bino bisomwa vyose tugira dushikirizwe. Yaga Mukama, umusavyi wawe aguteze yompi. Ivyo dusoma mu gitabo ca mbere ca Samueli. Muri irya minsi Samueli yakorera Umukama imbere y'umusaserdoti yitwa Heli. Muri ico gihe Umukama yavugana buhoro, kandi ukubonekerwa kwari imboneka rimwe. Mugabo umunsi umwe Heli yararyamye umukingo iwe, amaso yiwe yaratanguye guhuma, mbere ntiyaragishobora kubona neza. Itara ry'Imana ntiryari bwazime. Samueli nawe yararyamye mu ngoro y'Umukama ahari isandugu nyeranda. Umukama rero aramuhamagara ati: "Samueli, Samueli." Nawe yishura ati: "Ndarengutse." Aca yiruka kwa Heli ati: "Ndarengutse kuko umpamagaye." Heli nawe ati: "Sinaguhamagaye, subira kuryama." Aragenda kuryama. Umukama arasubira kumuhamagara ati: "Samueli, Samueli." Aragenda kwa Heli ati: "Ndarengutse kuko umpamagaye." Heli nawe ati: "Mwananje, sinaguhamagaye, niwisubirire kuryama." Samueli ntiyari bwamenye Umukama, n'ijambo ryiwe ntiryari bwamushikire. Umukama asubira guhamagara Samueli ubwa gatatu, nawe arava hasi agenda kwa Heli ati: "Ndarengutse kuko umpamagaye." Heli rero aca arategera ko ari Umukama yahamagaye nyamwana. Niko kubarira Samueli ati: "Genda wiryamire, nihagira uwuguhamagara uraheza uvuga uti: 'Yaga Mukama, umusavyi wawe ariko arumviriza.'" Samueli rero asubira kuryama mu kibanza ciwe. Umukama araza ahangamaho, arahamagara nka mbere ati: "Samueli, Samueli." Samueli nawe yishura ati: "Yaga Mukama, umusavyi wawe ariko arumviriza." Samueli arakura, Umukama bari kumwe, nta na kimwe yigeze ata mu vyo yari yamubwiye vyose. Isirayeli yose kuva Dani gushika i Bersabe imenya ko Samueli yari yashimwe ngo abe umuhanuzi w'Umukama. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turazirikana mu kwitsa iki gisomwa ca mbere izaburi ya 39 canke ya 40, bivanye n'igitabo mukoresha. Icitabirizo ni: "Ndi hano ndaje Mukama, ndaje gukora ivyo ushaka." Nari nizigiye Umukama nshimitse, yaranyegereye arumviriza ingene ntera kamo. Hahiriwe umuntu yizigiye Umukama, atagendana n'ababisha bazingamiye mu binyoma. Ndi hano ndaje Mukama, ndaje gukora icyo ushaka. Inkuka n'imperezwa vyari ubusa kuri wewe, warantabaye ndabimenya. Eka ivyo baguhereza vyose ntavyo wari ushimitsemwo. Niho nitora nti: "Ndi hano ndaje, ndi hano ndaje Mukama, ndaje gukora ivyo ushaka." Ivyanditswe kuri jewe mu gitabo bintegereza gukora ivyo ushaka, Mana mfise. Amabwirizwa yawe aranezereza kandi ndayashize ku mutima. Narataziriye inkuru nziza ishengero rikoranye, raba sinobinuma, nico wiyiziye Mukama. Ndi hano ndaje Mukama, ndaje gukora ivyo ushaka. Ivyo dusoma mu nkuru nziza y'Umukama wacu Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Mariko Mweranda, ni mu kigabane ca mbere, kuva ku murongo wa 29 gushika ku murongo wa 39. Bavuye mw'isinagoga, Yezu ari kumwe na Yakobo na Yohani barora kwa Simoni na Andrea. Inabukwe wa Simoni yari ku musego arwaye inyonko. Buno nyene baca baramuvugira, nawe aramwegera amufata ukuboko aramuvyura, nyanyonko ikirakira, aja mbere mu vyo kubazimana. Ku mugoroba izuba rirenze bamuzanira abarwayi bose n'abasazwa n'amashetani. Igisagara cose cari cakoraniye imbere y'inzu. Akiza abarwayi benshi bababaye kwinshi, amashetani nayo akayirukana yose, kandi ntiyayareka ngo avuge kuko yarazi uwo ari we. Bukeye Yezu ahengera umutwenzi utarakika, aravyuka arasohoka aja ahantu hiherereye aba ariho asengera. Simoni n'abo bari kumwe bamuja mu nyuma, bamushikiriye bati: "Bose bariko barakurondera." Nawe ati: "Hogi tuje mu bindi bigwati ndahigishe naho, kuko arico canzanye." Aragenda rero yigisha mu masinagoga y'ubugarire bwose kandi yirukana amashetani. Nitwakirije yompi iyi nkuru nziza ya Kristu. Bavukanye ntorezimana, ejo hahise twarumvise ukungene Umukama yumvise igisabisho ca Ana, araheza aramuha umwana w'umuhungu yari yamusavye. Uwo mwana Ana aca mwita Samuel, ni ukuvuga Imana irishura. Amaze kuronka uyo mwana, Ana nk'uko yari yavyemereye Umukama akabishikiriza Umukama, agaheza akamutura indagano yuko niyamuha umuhungu azoca amumugabira, yarahavuye ararangura ico yemereye Umukama, aramuzanira Umukama, amwegurira Umukama rwose. Samuel acaherezwa mu ngoro y'Imana, aba ari haguma kugira ngo akorere Umukama. Aha Ana aratwigisha ikintu ciza rwose. Ana ntiyashimye guca yiyugaranira kuri iyo ngabire y'Umukama, nk'uko bikunze kudushikira kenshi, ugasanga twama dusaba ibintu Imana ari byo umenga turahamiye cane, tukavyiyugaranamwo, tukibagira Imana yabiduhaye, tugahimbarwa rwose n'ivy'Imana iduha gusumvya guhimbarwa ubwa mbere nayo. Ugasanga mbere burya turondera Imana atari uko twumva ko dufise ico dupfana gikuru nayo, ariko kuko dushaka ivyiduha, hama ibiduhaye tukagira tuti nico twapfana, ukabura umuntu yakamanganiye. Ana aratwigisha yuko Imana irahambaye kandi mbere irahimbaye, iraryoshe gusumba ingabire zose yoduha. Ana akumva ko Imana imurutira rwose uyo muhungu yamugabiye, yamutera akanyamuneza no kwiyumva no kumva ko yashitse urugo koko kwa Elikana. Araheza aramugabira Umukama, aramwegurira Imana. Bantu mwese muzi ko Imana yabahaye ibintu, ariko ntimuhindukire ngo muyikengurukire mu vyo yabahaye, muyiture, muyishimire, mbere mwebwe nyene mwiture yo nyene, muheze muyikorere, muyihereze no mu banyu, kugira ngo yamironka abo yikorako ngo igume imenyesha urukundo rwayo muri ino si irukenye. Muheze rero muhakure twese mbere tuhakure iyo nyigisho yuko Umukama aratugabira ari uko ashaka yuko natwe tumenya ko ari we ngabire iheta izindi zose dushobora kugira mu buzima bwacu, tukamurutisha ivyo aduha vyose, mbere tukanamurutisha n'ubuzima bwacu, kuko ararengeye vyose. N'uyu rero Samuel twumvise uyu munsi, Ana yaronse agaheza akamuhereza Umukama, tukumva ingene Imana yamuhamagaye ubwa mbere Samuel atavyo yarazi, akaguma ahushagirika yiruka kwa Eli yibaza ko ari wamuhamagaye. Aha turahakura inyigisho nyinshi ku bijanye n'ivyo kwitaba umuhamagaro wo gukorera Umukama muri bene wacu, eka mbere no ku mihamagaro iyo ariyo yose, ari niyo yose yo kubaka ingo. Ikigwa ca mbere nuko ukwitaba umuhamagaro uyu canke uriya ni ukwibuka yuko ari Imana ubwa mbere izi iwacu, igaheza ikatwakura mu mutima wacu, kandi ko kwitaba umuhamagaro, ukuwitaba neza, ari ukwitaba Imana ibiduhamagarira gufata intumbero y'ubuzima iyi canke iriya, nko kuyikorera, nko kwitaba ijwi ryayo. Ntikube gusa uguhitamwo ubuzima ubu canke buriya biduciyemwo canke turabira ku bandi gusa, ariko tukibuka yuko ubuzima bwacu twabuhaye Umukama mw'ibatisimu, bwobandanya buyoborwa n'Imana nyene igihe buhitamwo aho bubandaniriza. Umuntu ariko arakura. Agaheza agahitamwo ubuzima bwiwe, yumva ko ibyo ahisemwo ariko ko ibanga asangiye n'Imana. Kwitaba rero neza umuhamagaro wacu si ukwitaba gusa ugushaka kwacu, ibyo dupangapanga by'ubuzima bwacu twishakira, ariko nubwo tubiringaniza, tukabiringaniza twumva yuko tubitumbereza mu ntumbero y'ukwakira urukundo rw'Imana yatwitanze, ikaza iwacu, igaheza ikadushiramwo icyifuzo twayaze nawe. Ushobora guhitamwo kwihebera Imana bisaba umwanya wo kumviriza Imana yuko yagutoreye vy'ukuri uwo muhamagaro. Muri ivyo vyose bishika mu gisabisho no mu mpanuro nyinshi umuntu agenda araronka mu buzima bwiwe, eka mbere no kumenya uwo mwubakana, ugashinga urugo kumwe n'uyu canke kumwe n'uriya, bigasaba yuko ubisaba Umukama akagufasha kumva neza uwo nyene yakugeneye, ntuhitemwo gusa kubera ibishobisho vy'ivyo ubona inyuma, ariko ukumviriza mu mutima wawe aho Imana igutumbereza. Ukwitaba umuhamagaro neza rero n'ubucuti tuba dusangiye n'Imana ubwa mbere. Gutyo biraheza bikadukuza, bigakuza igikorwa c'Imana mu buzima bwacu, nk'uko tuzobibona vyagiye biraba mu buzima bwa Samuel. Kuba mu muhamagaro wacu nk'abanywanyi rwose n'Umukama yatwitanze mu rukundo, akatwumvisha aho twotumbereza ubuzima bwacu. Umuhamagaro rero w'ubuzima rukristu ni ukubaho tugerageza kugendera imbere y'Umukama, tukareka ku munsi ku munsi ubuzima bwacu bukaza buragengwa n'ijambo ry'Imana, tugahereza ubuzima bwacu Imana mu kuri, ntitubeho nk'uko umenga nubwo twigunganye, ubwo turonderamwo gusa inyungu zimwe z'ukwigunga zigarukira gusa kuri jewe n'utwanje, ariko ugasanga biratunanira kumenya akanyamuneza ko kwiyugururira Imana no kwiyugurira bene wacu, tugakorera Umukama muri bene wacu, tukitaba ijambo ry'Imana rikadukoresha, rigakora ivyiza mu buzima bwacu. Kuko umuntu wese abaho yigunze gusa ku vy'inyungu ziwe zigarukira ku mbibe z'ubuzima bwiwe ukwiwe, ntiyigera amenya akanyamuneza ko kugenderwa n'Imana mu gukorera abandi, mu kwiyugurira abandi, akitangira ineza y'abandi, akitangira ineza rusange mu gukorera abandi mu neza. Ikindi cigwa tuhakura nuko tubona ko bwa bundi kwitaba umuhamagaro si ikintu coroshe, kirasaba umwanya kandi bigasaba kurimbura neza, gushishoza neza, kumviriza ayo majwi yose aducamwo, tukamenya gusobanura iry'Imana iryo ari ryo. Ivyo rero ntawe uvyifasha, umuntu yamakenera uwundi amwunganira, na cane cane twese turakenera Ekleziya itwunganira mu nyigisho, mu gisabisho, mu mpanuro, igaheza mbere ikanadufasha kwakira umuhamagaro wacu, ikadufasha kuwuhereza Imana. Nk'uko tuvyumvise kwa Samuel, nawe nyene byamunaniye kwibwira neza ko ari Imana iriko iramuhamagara, akarinda gufashwa na Eli, umusaserdoti Eli. Mu kuzirikana neza umuhamagaro wacu, turakenera rero abo bagabo bapfasoni bamize koko akabuye k'abagabo mw'ibanga, bagaheza bakaba bafise ubuzima koko bunywanye neza n'Imana, kugira ngo natwe badufashe kumva mu bunywanyi bwacu n'Imana ingene Imana itugendera, ingene Imana iriko iraduhamagara, ingene Imana iriko iradutumbereza mu nzira iyi canke iriya. Umuntu wese yamakenera kunganirwa na mugenzi we. Dusabe na cyane cyane ugwaruka uyu munsi rurondeza umuhamagaro warwo, kugira ngo ku nzira y'ubuzima bwabo baronke koko abagabo n'abapfasoni b'umutima n'umuzirikanyi bigororotse imbere y'Imana, bagendera imbere y'Imana koko, kugira ngo babafashe kurimbura neza no kubona umuhamagaro wabo. Kuko umuhushatunga w'ubuzima, umuhushatunga w'akanyamuneza k'ubuzima, ahusha umuhamagaro wiwe. Gutyo biciye mu ijambo ry'Imana Ekleziya yamidushikiriza, bigaca no muri uko guherekezwa n'abandi bamaze gukomera mu muhamagaro wabo, bigafasha ugwaruka kubona neza icyo Imana ibahamagarira, kandi bigategura akazoza keza k'ubu buzima bwacu twese, ubuzima bw'igihugu cacu n'ubuzima bw'Ekleziya. Mu nkuru nziza duhereje kumva umunsi wa mbere wa Yezu i Kafarnaumi, umunsi wugururwa kare rwose n'umwanya ukwiye w'igisabisho c'aho abana na se wiwe, agaheza rero agaca akurikiza vya bikorwa vyo kumenyesha no kwigisha ijambo ry'Imana, ibikorwa vyo gukiza no kuvura abagwayi, kwirukana amashetani, ibikorwa koko tubona ko ari vyirukana inabi, bikigizayo ibyago n'amabi bibabaza ubu buzima. Ivyo kandi akabikora arahera mu masinagoga canke mu mazu ya bamwe bamwe, nko ngaha twumvise kwa Simoni na Andrea, aho akijije inabukwe wa Simoni. Bavukanye dusangira ijambo ry'Imana, mbega wewe umunsi wawe uwutangura gute? Mu ndinganizo y'ubuzima bw'umunsi wawe, uribuka guhera ku kubanza? Guhura na Data, ukahakura ijambo rikugumya, rikagwerekeza mu buzima bwawe, ukumva ko mu ndinganizo y'ubuzima bw'ibikorwa byo ku munsi ku munsi ukora kugira ngo amabi ababaza ubu buzima yigigweyo, kugira ngo ineza igwire mu bantu. Uraho mu bikorwa vya misi yose, aheru mu bikorwa by'ubuzima ukorera inyungu ya benshi, canke uraho mbere mu migenderanire ya misi yose mu mihana, canke aho hose ugendera, ukumva ko ubaye inkuru nziza aho hose ubuzima bwawe bugeze, inabi ikigigwayo. Hariho bamwe mbere umenga baringaniza inabi, bagategura kugira nabi. Ntuba uriko uraca mu makanda ya Yezu Kristu, ntuba uriko uritaba umuhamagaro wawe, uriko urahusha inzira y'ubuzima. Muzi kwa Simoni aciye akiza inabukwe wa Simoni. Inabukwe wa Simoni akize, aca atangura kubasukurira, arabazimana. Ngubu uburyo bwiza rero bwo gukengurukira Imana, ni ugusukurira Umukama, ni ukumukorera. Yezu aradukiza, akatugirira ivyiza kugira ngo dukire, tubohoke, twidegemvye, dushobore kumukorera no gukorera bene wacu, twuzuye akanyamuneza k'igikorwa ciwe muri twebwe. Hari abantu benshi baronka ivyiza vyinshi Imana ibaha, hari abantu baronse ivyiza vyinshi Umukama yabahaye muri ubu buzima, ariko bakibagira kumukengurukira, bakibagira kumukorera, bakibagira guhereza Imana mu vy'Imana yabahaye, bakibagira gukorera Yezu Kristu muri ekleziya isanzwe ari umubiri wiwe, isanzwe ibandanya igikorwa yatanguye hano ku isi co gukiza no kwigiza kure inabi mu buzima bw'abantu. Umuntu atigera yuguruka ngo yugurure umutima wiwe akorera Imana muri bene wabo, ntiyigera amenya akanyamuneza karama k'umutima. Nta kintu cama gihimbara nk'igihe ubuzima bwacu buzanye akanyamuneza mu buzima bw'uwundi, mu kwigizayo inabi babaza, mu kwigizayo ivyago, mu kwigizayo ivyo vyose bizana amaganya, bikabuza abantu ukwishira no kwizana. Dusaba Mukama kugira ngo mu vyiza adahengeshanya kutugirira, twame duhitamwo kumukorera wenyene, tukamukorera muri ekleziya no muri bene wacu. Mukama Yezu Kristu, dukize iyo ngwara y'ukwigunga, ugasanga tuguma dusiganwa gusa n'inyungu zugaraniye ku mbibe z'ubuzima bwacu twebwe twenyene, bikatunanira kugurukira neza urukundo rwawe, bikatunanira kugira umutima wiyuguruye ngo tugukorere muri ekleziya, ngo tugukorere muri bene wacu. Duha iminsi yose iyo ngabirano y'ukumenya kumva ijambo ryawe neza, kurizirikana neza, kuryumvamwo ico uduhamagarira ku munsi ku munsi, no gushobora rero kugamburuka tukagukorera dushigikiwe n'ubukomezi bw'iryo jambo, bikadufasha kubaho mu buzima bwacu twitaba koko umuhamagaro dufise ko umwe wese aho wamuteretse. Amen. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.